صباح الخير. حنا اليوم في كوسميتيستا كما وعدتكم في لي ستوري غادي ندخلوا باش نشوفوا لي نوفوتي اللي كاينين في لي برودوي كوسميتيك. يلا زيدوا معايا. مرحبا بكم. فيان فوا ديكوفري. متابعينا الكرام، حنا اليوم في لو ستون ديال بي اش اللي هي سي اون مارك اللي جديده في المغرب. il vient de s'installer. بغيت نعرفكم على هاد لا مارك، شنو هما المزايا ديالها، الجديد اللي جات به باش تقدم لينا يعني تنفعنا في الشعر ديالنا، شنو اللي المكونات ديالها، شنو اللي الخصائص، شنو اللي كيميزها على دوطخ مارك وحدين اخرين. دونك مرحبا بكم في لو ستون بي اش، وكنقدم لكم الممثله ديال لا مارك هنا في المغرب اللي غادي تهضر لينا على لا مارك ديالها. Donc, je me présente, Hajar Hiddadi. Je représente la marque BH Hair Professional. C'est une nouvelle marque sur le marché marocain. Oui. Donc, elle concerne tous les types de cheveux. Elle est valable pour les cheveux. C'est un traitement de lissage. Exactement, c'est un traitement. Il traite déjà le cuir chevelu. Oui. Traitement. عندك صح لان بزاف ديال لي تريتمون اللي كنديروهم كيسببوا لنا في الحكه. Exactement. هضرنا في حلقات قبل على الحكه ديال الشعر وبزاف ديال المسببات ديالها، يعني كاينين دي برودوي اللي كيكونوا فيهم دي برودوي كيميك اللي كيسببوا لنا في هذه الحكه اللي كتكون دائمه. اييه. دونك هذا البرودوي هذا كيجي il répare le cheveu. حيت بيان سور لا فام كتقيل كتصبغ شعرها، كتقيل كدير لي فيغاليسي، كتقيل بيان سور كلشي جا كي فريمون مسكين الشعر كيتهلك. دونك حنا لو برودوي ديالنا شنو كيجي الغيبار هادشي كامل، الغيبار لو كوير شوفولور اللي كينبت منه الشعره، الفروه ديال الراس كيقاد لا غيبار. ابري كتجي مرحله ديال ليساج بحال اللي قلت لك. هذا الكونسان كاع لي تيب دو شوفو كولوري ديكولوري شوفو ابيمي اندوماجي، كاع لي تيب دو شوفو كيقادهم. عندنا بيان سور لا غام كامله. دونك انا جو بريفير نخلي الخبيره ديالنا هي اللي بريفير تديكم لي ديتاي وتقول لكم كل برودوي لاش كيصلاح والتفاصيل كلها. معكم الخبيره ديالنا ديال لا مارك بي اش هير بروفيشنال. دونك تقدمي راسك. مرحبا. معكم عبير عزمي، مدربة العلاجات في مؤسسة أرجان. المنتج بي اتش الأمريكي، طبعا بي اتش براند أمريكي من 2013. موجود في الشرق الأوسط، موجود في أمريكا وأوروبا، ولكن حيكون إن شاء الله جديد في المغرب. سمعته كتير واصلة في العالم. بميزوا المنتج البي اتش بلاتينيوم، فهو يعتبر علاج جذري قوي، بتكون من 12 نوع من الأحماض الأمينية، الأمينو أسيد. هذا مهم جدا أكيد، لأن احنا كنعرفوا الأهمية ديال الأحماض الأمينية بالنسبة للشعر. نعم. طبعا هو زيرو فورمالين، ما له أي أضرار جانبية، بينفع للأطفال وبينفع للحوامل. يعني موثق من طرف وزارة الصحة. أكيد. زي ما قلنا ما له أضرار، بينفع للأطفال وبينفع للحوامل. من أهم حمضين من الشهر الثالث. ابتداء من الشهر الثالث يفضل عامة من هيئة الصحة والدواء. أنا كنبغي نشرح واحد نقطة، وأن بالنسبة للحوامل علاش قلنا 3 شهور؟ لأن كنعرفوا تكوين الجنين. لا، من غير تكوين الجنين، لأن السيدة كيكونوا عندها بزاف ديال لي بونيسمون، وكيكون عندها خطرات تتقلب عليها. أكيد. تقدر أن هذيك الرائحة ولا هذا يعني تسبب ليها هي ماشي كتأثر على الجنين. لا. إنما غير كتأثر على النفسية أو هذيك الريحة تقدر تجعزها. أكيد. نحاولوا
يستفادوا بهذيك مرحله الواحد. اكيد أما هي اكيد. ما لها علاقة. لا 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 ما فيش أضرار لا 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 لا. اوكي. من اهمها حمضين اساسيين، حمض الارجينين وحمض الجلايسين. احنا كنعرفوا الأرجينين. مفيد جدا جدا نعم. يشغل الشعر وكمان سميتو البشره والجسم كامل. الكولاجين معروف. حتى الارجينين تمام معروف. اوكي. حمض الارجينين اكتشفه العلماء مؤخرا في السنتين الاخيره، هو اللي يكون الكيراتين والبروتين. حمض الارجينين بيعمل حاجه ثانيه في المنتج، بيعمل بالانس للفروه والشعره نفسها. بيعمل بالانس، توازن للفروه والشعره نفسها. نعم. كما كنقولوا الاكيليبر لو سيبون. اغلب البرودكت الموجود في السوق، اذا الزبونه مثلا شعرها دهني عملت اي منتج فبيكون منظره مش حلو، بتلبد بزياده. عندك صح. ولكن اذا عملت البي اتش بلاتينيوم حتحس شعرها انه حيوي، مش كانها عامله. يعني ما كيكونش هذاك فيجي. لا لا لا. كما كنقولوا كيعطي له فوليوم، في نفس الوقت كيعطينا لا بريونس، كيعطينا لو موفمون في الشعر ديالنا. حيوي نعم. داكور. ولذلك يخفف من عمليه القشره ويخفف من عمليه التساقط. بما انه عمل بالانس، لانه اغلب الشعور الدهنيه من تساقط الشعر. اغلب الشعور الدهنيه نعم بيكون في عندها قشره وعندها تساقط. ما دام انها عملت بلاتينيوم عمل بالانس فحيخفف لها من عمليه القشره والتساقط. ثاني ماده اللي هي زي ما قلنا الجلايسين، هي مسؤوله عن الترطيب واللمعه، بتفضل مدى طويل ل4 شهور ل5 شهور. المواد الاخرى الموجوده في السوق اذا عملت المنتج بعد شهر بخف، يصير الشعر باهت، درجة لمعة كتهبط. طيب. ولكن في البي اتش بلاتينيوم موجود عشان هي بتستخدم الافتر كير تبعه، الشامبو والبلسم والسيروم والماسك. هذه مجموعة الافتر كير. هذه سي لا غام دونتروتيان. دونك هي اللي غتبقى الزبونه ملي كدير هذا الترطيب على الشعر ديالها، يعني هذا التريتمون هذا كتبقى تستعمل لنا لو شامبوان اللي كيكون سون سولفات، والكونديسيونير معاه، لو سيرام الا كان الشعر ديالها ناشف وكيحتاج فيه لي بوينت، ولو ماسك اللي كيغذي لنا الشعر ديالنا مره يعني اننا خصوصا الا كان الشعر جاف. نعم. داعم لايا. وفي نفس الوقت كيكيليبري لنا فروه الراس، يعني كنحسوا بواحد التوازن. نعم. وكيداوم لينا اللمعه ديال التريتمون. بيفضل لانه متكون من نفس المواد الموجوده في المنتج، الارجينين والجلايسين. فوالا دونك كيبقى لنا واحد ستوك كما كنقولوا في الشعر ديالنا ان شاء الله باش يكون في صحه جيده وفي لمعان ورطوبه ويسهل علينا ويعطينا كما كنقولوا منظر جميل. اكيد. بالنسبه واحد السؤال اللي بقى ليا هو اننا المده الزمنيه اللي كيدار فيها التريتمون شحال ديال الوقت؟ هو عامة المنتج بيفضل في الشعر من 4 شهور ل5 شهور. اوكي. ولكن معروف طول ما البني ادم عايش شعره بينمو. بيان سور. كل شهر الشعر بينمو 1 سنتي. كل 3 شهور 4 شهور بتعمل الجذور تبعها. المنتج مش صعب في الشغل، زي ما قلنا انه ما في فورمالين، ما بياخد معايا وقت طويل، ما بأذيني في الدخان، ما بأذيني في الريحة. طريقة استعماله فينا نستخدمه بطريقتين، ممكن يتغسل 100% المنتج بعدين أعمل استشوار ببليس، وممكن إذا حالة شعر كيرلي كتير أو خشن تخلي لا أكتر 80%، خلي نسبة بسيطة نعم عشان تساعدني في الشعر يفرد معي. انا هضرت لي قبيله الزميله ديالك على واحد لو برودوي اللي هو سا ماسك بلو اللي كنديروه من مورا هاد التريتمون باش يقدر يوازن لينا صبغه الشعر، يعني لون الشعر. بغيتك تهضري لي على هذا المنتج هذا. اوكي. طبعا عندنا هنا المنتج الثاني نو يلو ونو اورنج، هو براند ايطالي ولكن تعبئه امريكان. شامبو نو اورنج ونو يلو، عبارة عن شامبو تبع الصبغة. هو متكون من شامبو وماسك. فيني أضيف الماسك تبعه في العلاجات لأنه مكون من الأحماض الأمينية. أغلب المواد الموجودة في السوق بتفتح لي لون الشعر وبيقلب على أورنج أو على شقر في لطشة أورنج، فأنا بطفيه بالماسك تبع المنتج تبعنا أبدا ما يخش لها شعرها، عكس اني ما حستخدم نهائيا الشامبو، لو استخدمته حينشف لي اياه. هو بدل انها تعمل رنساج صبغه فيفضل نعمل لها رنساج بالماسك لانه معمول من الاحماض الامينيه. اوكي. عندنا الشامبو نو يلو نو اورنج. نو يلو
من جوا البيجمنت تبعه فيوليت، فبيطفي لي الاصفر. والنو اورنج البيجمنت تبعه بلو، طفي لي الاورنج. كثير من الصوالين عندنا بالسعوديه بيستخدموا نو يلو نو اورنج، موجود في صوالين الفي اي بي. فاخذنا الفيدباك من الاخصائيات الشعر انه افضل منتج موجود حاليا في السوق. فحتى انا سعيده جدا مرحبا بك. عليك وتعرفت على لو ستاند ديالكم وعلى المنتوجات اللي كتقدموا لنا. نتمنى ان شاء الله بان احنا كيف ما هضرت مع السيده باننا بغينا نديروا واحد لا بريزونطاسيون، يعني نديروا واحد ديمونستراسيون لهذا لو برودوي. وانا كاخصائيه شعر يعني من بعد غادي نتواصل معكم بيان سور غنأكد لكم الاحماق اللي كاينه، الشعر كيفاش كيولي، لا بريونس اللي كتكون فيه. دونك تفاصيل حنايا في هذا الكوزميتيستا جايبين دي موديل وي كيابليكيو عليهم لو برودوي بور ديمونطري او جون بلا هادشي راه بور ديمونطري او جون بلا لو برودوي il est réel. Le produit il est bio, il est réel. وكنوري لهم لا ميثود كيفاش هي كتدير لابليكاسيون لا ميثود pour tout type de cheveux, les cheveux naturels, colorés, décolorés. Donc يجيو عندنا différentes personnes avec différents cheveux, cuir chevelu, avec différents types de cheveux. Donc comme ça dans tous les cas كيف ما ديما المتتبعين ديالي كيعرفوا بانني انا كنحط لهم دي فيديو ديال لي نوفو برودوي، واننا كنديروا تجارب، يعني كنطبقوا على الشعر ديالنا هاد لي برودوي بالطريقه اللي غادي تقولها لنا الاخصائيه. ومن بعد كنديروا واحد التتبع على مده على الاقل واحد 3 شهور. يعني انا ملي كنطبقوا على واحد الانسان اللي كنكونوا كنعرفوه كنشوفوه كوم سا باش كنعطيو واحد النتيجه يعني اللي كتكون حتميه، وكنعرفوا المنتج لو كوتي فريمون بوزيتيف اللي كيكون فيه، وكنقدروا اننا نستعملوه حنا يعني بكل ثقه. دونك سا ما في بليزير، وان شاء الله غنديروا نتلاقاو في لا بريزونطاسيون ديال لو برودوي. يلا بسلامه. في لو ستاند ديال سالفاتور كيف ما وعدتكم اننا غنديروا ان تري بون باساج سور لو ستاند دو سالفاتور. كيف ما كنعرفوا بان سالفاتور سي اون مارك كي ديجا اكزيستي او ماروك دوبي لونتون. دونك اوجوردي بغينا نعرفوا لي نوفوتي دو سالفاتور، حيت حنا بزاف كنعرفوا سالفاتور او نيفو que de soins lissants. Aujourd'hui, il y a toute une gamme de soins capillaires pour les cheveux, 100% soins. Donc, اليوم معنا مدام فيلالي. Donc, ça me fait plaisir انني نكون عندك اليوم في لو ستاند ديالك، وأنا إن شاء الله تحاولي تشرحي لنا les plusieurs produits que vous avez. Très bien, d'accord. أول حاجة غنبداو بلو تانان جولد اللي هو معروف. Alors vous êtes parti spécialement pour ça parce que là tout le monde travaille actuellement avec le produit Salvatore. C'est un produit original. Vous allez remarquer même sur les bouteilles, c'est imprimé, c'est original. Il y a notre société derrière, voilà. Ça part en 2 étapes. Il y a le traitement, il y a le shampoing, donc c'est un kit complet pour tout type de cheveux, que ce soit les plus difficiles, les plus... Effectivement, ça je le confirme. Oui. Vous savez que moi je suis experte cheveux, donc moi aussi je bosse avec ça, je sais pour quel type de cheveux, mais aujourd'hui بغينا نستفيد منها حتى هما يعرفوا بأنه c'est pour tout type de cheveux qui m'a gâté. Tout à fait, que ça soit même les cheveux les plus frisés. Quand je dis les plus frisés, ça veut dire même les cheveux afro. Donc on a ça et ça réduit vraiment le résultat. Exactement. Un effet lissant sans qu'il y ait l'effet plaque, enfin film, rêche et tout ça, parce que des fois on a un lissage mais ça ne fait pas l'effet naturel. Avec la Salvatore, c'est un effet lissant 100% pour garder en fait le côté naturel. Donc il n'y a pas que le film qui puisse étouffer notre fibre capillaire. Le lissage pour femmes et pour hommes, عندنا اليوم واحد دو ليساج اللي جانا من سالفاتور كما شرحتي لي بانه سبيسيال homme, c'est ça? Exactement. Parce que là, les hommes de plus en plus, ils ont besoin de faire des soins aussi. C'est les hommes, ils payent, il n'y a pas de souci. Donc il y a plus de demandes au niveau des salons hommes. Il y a les barbershops. Actuellement, ça part. C'est la grande tendance. Ça marche énormément dans tout le monde, que ça soit sur le Maroc ou ailleurs. Donc voilà. Exactement, ils ont aussi leur propre marque. Il y a un shampoing pour préparer, il y a un lissage aussi pour les hommes.
ça prend pas beaucoup de temps du moment que les hommes ils n'ont pas envie d'attendre encore plus longtemps. Vous voyez, donc vous en avez pour 15 minutes et vous avez l'effet immédiat. Donc le temps de pause qui change. Exactement, c'est un lissage très très rapide. Parce que les hommes n'ont pas envie d'attendre. Il rester 3 heures. Exactement. Effectivement, donc هذه la différence. نحن كنعرفوا بأن le blue gold ça se fait sur homme, sur femme et sur enfant, donc il n'y a pas de souci. Par contre aujourd'hui le produit اللي جانا اليوم يعني c'est un produit spécial homme اللي كنعرفوا بأن le temps de pause هذه هي la spécificité ديالو اللي très très réduit. كنعرفوا بأن اليوم نقدروا نستعملوه أنهم يجلسوا في un salon de beauté يعني au moins 45 minutes 3 quarts d'heure باش يديروا le temps de pause ديالهم. هذا le produit هذا très très يعني rapide le temps de pause كما قالت مدام فيلالي en 15 minutes. En 15 minutes donc, et vous avez... fait le passage ديال le fer à lisser. Oui, si, exactement. Donc c'est des plats كما كتشوفوا 230 degrés. Donc voilà, donc les plaques اللي كنديروا بهم lissage ديالنا c'est des plaques 230 degrés et c'est à base de Elles sont légères, céramique, c'est céramique, exactement. C'est D'accord. fait spécialement pour le pour les lissage. lissages, donc ça protège. C'est plus pratique du moment que vraiment vous avez là, bon, il y a le fil qui puisse tourner comme ça, c'est plus pratique, exactement, ça bouge. بزاف ديال الناس كيخلطوا ما بين لو ليساج سالفاتور اي لو سوان تانينو ثيرابي. Tout à fait. دونك بزاف الناس كيحسبوا هذا واش ان ليساج واش هذا ليساج. Ben, effectivement, c'est aussi un lissage. Les gens ils confondent entre lissage et soin. C'est tous les deux, ils lissent énormément. Ils lissent le cheveu. Exactement. Mais il y a un petit plus par rapport au marron, c'est qu'il y a plus d'actifs dedans. Il y a plus. Donc ça lisse plus que le gris. Ça lisse et ça soigne en même temps. D'accord. C'est côté soin, c'est encore meilleur du moment que ça donne énormément de brillance. Ça me donne envie باش نجربوا. Non, mais la tanino, mais c'est vrai, on est là pour ça, hein, n'hésitez pas. Ça me donne envie de Oui, mais c'est vraiment quelque chose de soft et puis vous avez un effet vraiment naturel. Je suis vraiment fan des produits. Ouais. J'aime bien tout tester. J'adore la femme marocaine. J'adore les cheveux des femmes. Ouais. Et j'aime bien, elle en a toujours les meilleures des choses. Elles sont très exigeantes. N'oubliez pas que les femmes, le marché marocain est très exigeant. Effectivement. Elles cherchent toujours le meilleur, à avoir vraiment un meilleur résultat. Hein. Oui, c'est ça. Ouais, Et surtout avec avoir de une bons certaine produits. qualité-prix. Exactement. Rapport qualité-prix, c'est primordial. Mais il faut, elles sont connaisseuses. Donc, Elles sont voilà, ils connaisseuses. sont connaisseuses. Donc كما كنفهمها ان هذا حتى هو ليساج دوغري ديال الترطيب ديالو حتى هو يعني طالع بمثابه ديال هذا. Exactement. حتى هو كيبقى في الشعر من 4 شهور حتى 6 شهور. Tout à fait, avec كيعطينا entretien. لا غيدور اي لونتروتيان. ملي هضرتي على لونتروتيان سالفاتور ما بخلاتش علينا جو بونس Oh là oui, c'est sûr. Tout le monde est au courant avec nos fameux masques, shampoings et sérums. Donc c'est un petit coffret spécialement entretien à domicile. Sans sulfate, bien sûr. Le sulfate, vous savez, l'eau qu'on boit, il y a du sulfate dedans. Oui, c'est malheureusement les gens. C'est côté marketing. Là, j'insiste encore une fois sur le côté sulfate ou pas sulfate parce qu'il faut qu'il y ait du sulfate. Même l'eau qu'on boit, il y a du sulfate mais dedans. Mais le taux du sulfate, Voilà, c'est la régulariser. quantité qu'il faut faire attention et la qualité du sulfate parce que le Il y a sulfate, il y en a plusieurs il y en a catégories. plusieurs types Tout de à fait. sulfate. Mais l'avantage de ces coffrets, c'est qu'il y a du tanin dedans. Le tanin qu'on trouve sur les bouteilles, on les trouve aussi dans le coffret. Comme on sait tous que le tanin, médicalement, il est utilisé pour cicatriser les plaies. Exactement. Donc, c'est ce qu'on a. Donc, on aura une gamme complète. Complète pour faire ça. Voilà, c'est ça. نديروها في الشعر ديالنا وصا va cicatriser les cheveux ديالنا. Exactement. Qui va accompagner le soin اللي درنا لشعرنا. Vous avez tout compris. Exactement. Bravo Alek. Vous avez tout compris. Franchement, c'est Exactement. une gamme complète. Donc, moi aussi, comme j'ai dit, c'est que moi, j'ai fait ça. Oui. Je l'ai fait à plusieurs reprises. Donc, ça me tente moi aussi Oui. de tenter. Donc, j'espère Avec Inch'Allah, grand on aura plaisir, oui, l'occasion bien sûr. de tester ça aussi. Oui, de parler exactement. des produits en détail. Et surtout, les produits اللي كنهضروا على les produits d'entretien. يعني خصنا نهضروا عليهم على الغسله الاولى والثانيه والثالثه ونشوفوا Exactement. كيفاش كيبقى. Tout à fait, tout à fait. Donc, vraiment, كتبان لي بان la gamme تبارك الله il est très Non, très riche. elle est très riche. Il y a beaucoup plus de soins dedans. وهذا مدام فيلالي. Alors ça, c'est un soin professionnel aussi qu'on travaille avec dans les salons, Oui. en bac. Donc on peut les proposer autant que soin avec la poudre colorante, la poudre décolorante ou avec la coloration pour ne D'accord. pas abîmer les cheveux.
donc pour ne D'accord. pas abîmer Donc, les cheveux. On va dire Hana, c'est un soin instantané qu'on fait fullback. Exactement. Comme ça, on range Pour les renfer- fibres capillaires. exactement, Et pour la après, renforcer. Un traitement chimique. Exactement. Il y a une coloration, Les mèches et tout ça. Voilà, tout ça. Donc, il y a Le soin, le step le coffret. On le travaille en parallèle. Exactement. En parallèle, parce qu'il met dans la fibre capillaire. Exactement. Exactement. Des fois, on a vraiment un cheveu élastique et tout pour pouvoir le renforcer. Donc, on le mélange avec la poudre. Ou là, le proposer autant que soin à part. Une fois qu'une cliente, elle a ses mèches, elle a son traitement et tout, Oui, c'est et ça, qu'elle on est peut le faire dérangée par la par suite. elle peut en faire. D'accord. Bah, ça m'a fait plaisir. Donc, C'est plaisir réciproque. avec vous, Madame Merci Filali. beaucoup. Je vous remercie. Inch'Allah, au prochain Avec- rendez-vous, comme on dit. Bien أنا إن sûr. شاء الله نجربوا شي حاجة. قلتي لي مدام فيلالي عندكم لا مارك ديال الميك اب. Tout à fait. Alors, c'est la nouveauté chez nous au stand. C'est une marque italienne, très riche au niveau de ses produits. Il y a toute une variété de couleurs, de foundation. J'ai vu que l'experte maquilleuse là sur le d'accord. stand, Ouais. هي اللي maquillات لك بها. Tout à Et fait. franchement, je vous cache pas, étant que maquilleuse professionnelle moi aussi, j'ai adoré ce qu'il a donné en colorométrie. Donc, أنا غادي نجربها. غادي نرجع باش نقول لكم qu'est-ce que je pense de cette marque là. Bah, tout à fait. Bah, merci beaucoup. Le stand ديال أمنية كيف ما كتشوفوا معايا c'est un stand très très enrichi, il fait beaucoup de produits, beaucoup de gamme. D'ailleurs هاد la marque qui est connue en France. اليوم كنلقاوها في المغرب, elle est présente sur Cosmetista avec la distributrice de France Menel. Bonjour. Bonjour. Et Monsieur Omar, c'est notre distributeur au Maroc. Donc bonjour. En fait, Menel, j'aimerais bien savoir, c'est quoi la spécifique, en fait, comment il est le marché français, la Omnia? Alors nous, c'est des produits qui viennent du Brésil. Ça fait 3 ans qu'on travaille déjà dessus en France. Oui. C'est vraiment des produits qui sont vraiment appréciés des coiffeurs Oui. en France. C'est des produits sans formol, Oui. donc ils ne vont pas fumer. Pour le confort des clients Oui. et des coiffeuses, surtout par rapport à la santé. C'est des produits qui sont vraiment très demandés. دونك مسيو عمر الا كان ممكن عفاك تعرفنا على لا مارك اومنيا شنو هما لي سبيسيفيك ديالها شنو اللي خلاك تختارها sachant que le marché il est très très large il y a beaucoup de gamme dedans وشنو اللي جات به بالجديد لينا المغرب. Donc je me présente, Amal Serghini, le représentant de la marque Omnia au Maroc. Donc tout ce qui m'a attiré dans cette marque, c'est qu'elle est bien diversifiée. Donc vu la nature des cheveux marocains, on a plusieurs types. Donc c'est comme on adapte chaque produit pour un certain type de cheveux. Donc Effectivement parce que هي la clientèle ديالنا في المغرب كنعرفوش بان راه شاك برودوي عنده يعني واحد لا سبيسيفيسيتي ديال واحد لو شوفو يعني واحد لو شوفو كيخصو واحد لا كاتيجوري ديال لي كومبوزون. اليوم اومنيا كيف ما شفنا فيها عندكم فيها لو تانينو لو سيلفر اي لا بروتيين. Exactement شنو ça. لا ديفيرونس ما بين هاد لي 3 برودوي؟ Donc en fait le Omnia Tanino ça donne plus d'hydratation pour les cheveux, ça soigne plus. Oui. Et le silver en fait ça c'est notre produit phare. C'est pour En les cheveux fait, méchés? Exactement, c'est pour les D'accord. cheveux méchés et colorés bien sûr. De toute façon les lissages, donc on n'a pas besoin de mélanger avec un masque bleu pour neutraliser la couleur ou n'importe c'est quoi. vrai, oui. Donc c'est un soin qui fait les deux en même temps. Ça neutralise, ça répare et ça lisse en même temps. Très bien. Et ça dure combien de temps sur les C'est cheveux? entre 4 à 6 mois en général. Avec on peut un les- bon entretien, c'est ça? Bien sûr, avec un bon entretien. En plus, c'est adaptable sur tout type de cheveux, mais elle est surtout efficace sur les blondes et sur les cheveux méchés. Oui, surtout parce que les blondes et les cheveux méchés, c'est les cheveux les plus fragilisés. Exactement ça. Exactement ça. Exactement ça. C'est pour rendre ce éclat et tout ça, on peut utiliser le lissage silver. Elle est très efficace. Et pour le protéine? Pour le protéine, moi je préfère en général, et je conseille ma clientèle de le mettre sur les cheveux naturels. Elle est excellente, ça donne un éclat, ça hydrate. النيفو ديال ترطيب الشعر شحال الدرجه ديال ترطيب اللي بلا نرتبوا على واحد السلم؟
Alors, نقول لك 10 على 10. 10 على 10. Surtout sur les cheveux naturels, elle est très efficace. Elle est très résistante. Même c'est raide, même c'est afro, ça donne un bon éclat et ça donne un effet naturel. Vraiment, on ne sent pas le lissage. Les points de vente, quand vous êtes installé sur Casablanca, c'est ça? Exactement, on a le bureau à Mer Sultan. D'ailleurs, on fait la distribution partout au Maroc, mais on est basé sur Casa. Voilà. D'accord. Donc, Inch'Allah, غيكون عندنا موعد آخر اللي غنديروا فيه une présentation avant et après pour les cheveux وكم سا نوصلوا التجربة ديالنا للناس كاملين يعني بوضوح وبشفافية كما كنقولوا. إن شاء الله. ويتعرفوا على هذا المنتوج هذا وعلى الأهمية ديالو وكيفاش كيصلح الشعر ديالنا. إن شاء الله. شكرا. كنشكرك بزاف على الزيارة ديالك وعلى Ça m'a fait plaisir de découvrir Omnia au Maroc. Donc الناس كاملين اللي بغاو يتعرفوا على Omnia au Maroc يشوفوا مع مسيو عمر. مرحبا بكم معنا. انا وصلت للستاند ديال ايفا جاردن. دونك سي اون نوفيل مارك دو ميك اب اللي كاينه في المغرب. سي اون مارك ايطاليان اللي كتمثلها مدام سعيده. مدام سعيده مرحبا بك معنا. Bon, Naya Mana Eva Garden, c'est une marque italienne. Normalement, ils avaient des produits cosmétiques, tout ce qui est soins. Ils ont lancé en 1979 le make-up Dialon. Donc, la bine, elle a les principes actifs les produits. Tout ce qui est anti-âge, antioxydants, pour les peaux matures, pour les peaux grasses et sèches. Vraiment, ça traite en même temps, tu maquilles, tu traites la peau Dialon. Donc, les fards à paupières. Ils sont pigmentés. Oui. Vous n'avez pas besoin. Qui m'a la couleur, qui m'a au niveau des fonds de blush aussi, on a spécial pour la peau grasse et spécial pour la peau sèche. Franchement, c'est très bien. Exactement. Le blush il ciblé plusieurs types de peau. Pour les peaux grasses, pour les peaux sèches. حنا كنعرفوا بان لا بو سيج عندها لي كاركتيرستيك ديالها ولا بو غرات عندها دي كاركتيرستيك ديالها كوم سا حتى لو ميك اب ديالنا الى دير تري بيان دون لا بو وكيعطينا واحد لو روندو بيان فيني. Exactement. Même au niveau du primer, on a le primer un salicylique Botox. Oui. Vraiment, elle est top. D'accord, c'est vrai. C'est spécialement pour les peaux matures. Et ça hydrate, c'est un anti-âge. J'ai vu que c'est un Botox en fait ça donne effet Botox. Exactement. Donc ça lifte la peau, surtout pour les femmes اللي كيكونوا les peaux matures. حنا كنعرفوا بان البشره الناضجه كتحتاج لواحد العنايه خاصه اللي كتكون سبيسيفيك واللي كتخليها حتى اننا كتعالج لينا البشره الناضجه وكنعطلوا الشيخوخه في نفس الوقت. وكيمسح لنا هذوك لي بيتيت ريدول. اكزاكتومون كيعاوننا بزاف au niveau في الميك اب ديالنا وكتسواني او ميم طون. هنا pour les CC هما pour la peau grasse ou les bébés. Les CC بزاف الناس ما كيعرفوش شنو هما لي CC نشرحوا اليوم. Les CC c'est les correcteurs voilà. Les correcteurs de couleur. Voilà, c'est ça. C'est comme une bébé crème. Donc les CC crème, ils sont très légers. Les bébés crème, غير هما تيكونوا فيهم des pigments de couleur qui corrigent la colorimétrie ديال la peau ديالنا. Exactement. Bon, par exemple, c'est des fonds de teint qui contre l'avieillissement et résistant au main. وكلهم فيهم 20 ديال SPV. Au niveau de la protection. Donc au niveau de la protection, في نفس الوقت regardez avec cette marque là, elle est très riche. Donc أنا كنديروها على الوجه ديالنا منها on est belle. On s'entretient bien et en même temps on se protège du soleil et des rayons solaires. Mais la poudre Dialon, si vous voulez tester, c'est invisible, elle est minéreuse et matifiante en même temps. Si vous voulez. Attendez, on va tester sur la main. Vraiment, ما كتخليش دوك les traits ou là parce que les femmes exactement. Ah oui, très bien. Donc elle est très fine, c'est une poudre minérale très fine. حنا اللي خصنا نعرفوا بان لا فام اللي كتكون لا بو ماتور يعني البشره ناضجه اهم حاجه كنستعملوها ملي كنبغيو يعني اننا نماتيفيو لو فون دو تان اللي درنا كنستعملوا اون بودر ماتيفيونت من الاحسن اللي ما كنبغيوش نستعملوا لا بودر كومباكت حيت غتزيد اكسيون il va accentuer les ridules اللي كيكونوا في الوجه ديالنا. دونك من الاحسن توجور جو كونساي انايا اون بودر ماتيفيونت اللي كتكون مينيرال très légère يعني on matifie sans accentuer les ridules. Et voilà, et les gens ont testé les produits Diana, ça fait plaisir parce que c'est une gamme vraiment très chic. Voilà, Donc on est là pour faire profiter
côté les femmes marocaines, la femme marocaine elle est chic, elle est belle, elle aime bien se faire belle, elle aime bien se sentir féminine et belle. Donc ça nous fait plaisir d'avoir une telle marque اللي كتهلا فينا وفي نفس الوقت كتحافظ على البشرة ديالنا. Les Marocains تبارك الله Comme je dis toujours, mon slogan connu, plus belle, plus proche de sa nature. حنا دابا في لو ستان ديال بيوتانيكس كنا كنعرفوا هاد لا مارك دايوغ انا جو سوي اون فام معايا مدام ريما لا ريبريزونطونت ديال لا مارك بيوتانيكس دونك مدام ريما شنو ممكن تقولي لنا على هاد الماركه هذه؟ احسن ماركه انا جربتها عشان هيك انا صرت واحد من الامباسادورز. حبيت الماركه قوي وشفت الشيء يعني صدق يشتغل في الشعر، يعني الانجريدينتس المكتوبه و how to use it يعني 100% positive وتشتغل. حبيتها because it's all true. بالطبع لان ما نكذبش عليكم حتى انا جو سوي فان ديال هاد لا مارك. انا اصلا اخر ليساج درت في شعري دونك سيتي هاد الماركه هادي. بالنسبه ليا حتى في لو سونتر دونك كنخدموا بهاد لا مارك هادي اللي كنشوفوا حنايا هنايا سي اباز داسيد ايغولونيك لاكتيك ايتانيك. كلنا كنعرفوا لاسيد ايغولونيك كيفاش كينفخ لينا الزغبه ديالنا، لاسيد تانيك كيفاش كيصلحها وكيسيكاتريز لي بلاي ديال الشعر ديالنا، وكنشوفوا اوسي يعني حتى لاسيد لاكتيك كيفاش كيجمع لينا الزغبه واللي كيعطينا اللمعان والحيويه في الشعر ديالنا. دونك ولكن هاد لا مارك معها دي سوان فيها مواد اخرى اللي كنستعملوا يعني شامبوانات ماسكات شنو فيها يعني. اوكي سو من سويت التريتمنت في شامبوات تقدرون تستعملوه ستريت افتر مثلا هوم كير شامبو ماسك and then straight after تقدرون تستعملون البوتوكس كمان هم يشتغل يعني amazing. عندها بوتوكس ديالها دونك هذا هو الجديد اللي كاين هاد السنه يجنن. هذا السنه طلع. انا مازال ما جربتوش دونك غادي نجربوا معاكم هاد السنه. دونك ان شاء الله انا نجرب البوتوكس ديال بيوتانيك وكما عطيتكم الراي ديالي في ليساج بيوتانيك انا غنعطيكم الراي ديالي في هو هذا. وكيف يستعمل؟ بس تخلون على الشعر 30 دقيقة وبعدين تغسلوه وبعدين تعملوه ستريت. amazing. دونك يعطي لا بريونس يخفف الشعر ويصلحوا يصلحوا يساعد الشعر يطلع يطول الشعر البروتينات الشعر كل شيء all in one. وي من مرة واحدة. داكوغ سا في بليزير. انا شرف ليا اني تلاقيتك اليوم في المغرب وانني دوزت معك هذا اللقاء اللي فريمون غني بزاف. شكرا بزاف على هذه المعلومات اللي عطيتينا ونتمنى ان المتابعين ديالنا انهم يكونوا استفدناهم وتاهما تعرفوا على هذه الماركه هذه ومن احسن انا كنصحكم جربوها باش تعرفوا القيمه ديالها. شكرا على شفتوني وساعدتوني وجيت شفتوا برايم برو احلى فرصه. متابعينا نتمنى انني اليوم نكون جاوبت على جميع الاسئله اللي كتدور في الذهن ديالكم بخصوص الماركات اللي كاين عندنا في المغرب اللي كتهم جماليه الشعر والعنايه به وطرق العنايه. كنتمنى بان الروبورتاج ديالي يعجبكم دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي مروه بالحسين وديروا لايك.